çiber birînda. Bi zaravayê Dimilî ma dest bi bernameyê xo kên. Mêvanî ma esto, mêvan ma Mehmet Akbaş o. O zaravayê Dimilî qal keno, kilamo vano, deyro vano. Nîya ra ma zî bernama xo bi zaravayê Dimilî ma dest pê kên emşo. Ma bawer kên en bernameyê ma bi gorê zerrê şima şêro bi zaravayê Dimilî. Meyman ma ra ez vaj ti xêr amê, mamoste. Xêr mîyan de, weş û war bê. Ti çimo ser amê, tu ma nêşikit, ti amê tevlî bernama Bayê Bakur bî. Serê çimo ser. Belê. Ma Mehmet Akbaş bişinasn. Bi rastî ma şinasnên, lê ma wazên temaşeger, goşdar ma zî Mehmet Akbaş bişinasnî. Mehmet Akbaş çi kar ken, huner ser xebitîyeno? Ez bi xo Pîronic o, inca Amed ra wo. Ez nizdî 20 serrî muzîkî zafîne, muzîk zazakî ser, tira ver ma mekeme di Vengî Sodirî reyra tena muzîk zazakî ser xebeytaynî. Badî serra 2005 ra pey mi dest pê kar solo karîyerê xwu viraşt. Solo projeyê mi zafîne oncîna zonê zazakî ser o, sewbîna kirdasî, soranî, deyrî farsî, in zonon, kurdon bînon diz ez deyro vono. Yanî albumê mi hîna, yanî tîmîyon di, yanî tîmîyonek zonon ra, feqet zafîne zonê ma de ez vano. Zonê Dimilî, zaravayê Dimilî. Ya. Ti dêro kên. Belê mamoste, bi rastî na dêr tu estî ma goşdarî kên, ma goş nûn ser. Heme dêr ti ser ziwanê xwu ti qal kên, ti von. Înson ma vaj wexta ke ser ziwan xwu ser xeber bid û daha weş xwu an zon zî û daha weş kilamon xwu zî vano. Nîla? Yanî zonik, zonê ma yê ki, zonik yanî ti rind zonî ma vac, zonik ti pey pîl bî, zonik ti pey xwu zonênî. Hîssîyatên zon tewirna û sewbîna zonik ki bad bonder bên, tewirna yê kêr yanî. Ma çand mektebê tirkî bonder bî, musayî, ma çand sewna hanî polîtîka asîmîlasyon ma ser zaf gironê xwu esto, ti şima pêr zonî. La oncîna zî halê zon ma tewirna, ma hewnon xwu zondê xwu di veynênî. Ma ge-ge şew bîhîş, yanî eleqayê mesela Amed nê, ma vac ez Almanya, Îstanbul, çende wina ez hondim no yew mi di qesey bikardin, ya xafla çî mi ra bivatin, mi zazakî cewab dan, êz şaş bin, êz şaş bin. Yanî zonê kê tim ma vac bîyayîşî kê û yanî ez tim zerrê kê di cayê vindarte û yanî cayê pak û pir o. Belê, raşt e mamoste. Ez van la zonê çêw sey şitî maya çêw helal weş o. Enqede yo qale maya verîno esta, amên vatiş. Belê. Bi rastî tu zî va asîmîlasyon ser heme zonon di bi. Zaf zî ser ziwan, ma vaj kurmancî ser. Û ziwan, mîyan ziwan kurmancî di yê dimilî zî bi, ziwan dimilî ser zî bi. Heta êka çew ziwan xwu zaf nîşkên qal bik. Nîşkên ziwan xwu di dêrû vajo. Ziwan xwu bi azad wêr bînon di qisey bikero. Heta niha o qede bi, êk têra pey zî înşallah ma vun heme kes bi ziwanê xwu, war ziwanê xwu zî vejîyê û ê têra pey jî ziwanê xwu ser daha xebat bikerî. Hem dêronê xwu, ma vaj kilamonê xwu, ser kultur ser, ser heme beşo ser ma vaj, daha xebatun weşo zî bidî. Bikî kerdişî zî bîr. Yanî bawerî ma zî aye ya xwu ra, la yew xusus est, gerek ma zaf dîqet bikî. Mesela ma xwu bi xwu tim vun, gerek ma zonê xwu qesey bikî, zonê xwu domanon xwu di qal bikî, tamam. Feqet xebata şexsî tena pere nêkena. Gerek yanî verê hemin sîstemê dewlet bibedêlî ku, yanî qij gedeyk hîn şon mektebe, pey zondê xwu gerek biwanî. Pey zondê xwu pîl bik, in zo vîn nêbo. Yanî xebata şexsî reyra ma vac, oncîna ez debar bena, oncîna ez faydeyê deyr est, feqet verê min gerek, yanî ma mektebûn xwu, çî xwu, yanî zon wendiş, zon mardê ma, zon zazakî bo ku xelasê zon ma a wext biba, nêk biney zor o, yanî ma xwu bi xwu çend vac, zon xwu qal bikî, zon xwu biwanî, zon xwu çik, feqet sîstem nêbedêlse, ay faydeyê çin zaf. Belê mamoste, îna ya ama ma vun mektewa gird zî kê înson yo. Ti konca cuyê tu dewam bik, ti uca di ziwanê xwu qal bik, maya xwu di, pîyê xwu di, mesela gedon di ti qal bik, zû daha aver şin. Tabî ay çîyo ki faydeyê der est, feqet la keyon xwu din çi gune ku şar ma zon xwu qesey nêken, tu zon qal nêken yanî. Zaf kêm qal kenî. Yanî televîzyon, radyo, heme çî şon, heme ca ca xwu gênî, tesîr yin, yanî normal yew roj di ma ser, heyatê ma ser zaf esto. Ay semed miletê ma zaf asîmîle bîya. Yanî en het ra hîna qicon xwu di, eylon xwu di tirkî qal kenî, fûna mekteb di zor nê, zorey nê onc çî. La gerek verê min sîstemê mektebî zî bibo ku tira pey, yanî ma zondê xwu reyra aştî bik, tu zon. Ma zondê xwu ra tarseyn, ma zondê xwu ra hetanî ke şermayaynî. Ma zondê xwu herindê mêrdim nêgirotin, herindê zonûn bînon nêgirotin. Hela kilam newe mesela, serrê newayon di ma zon zazakî di newe album newe vecay, yanî muzîk di, modern di. Mi zazakî newe yew deyîr eştawit, ez zaf ona heyret mend, ez şaş bîyo. Yanî mi vatin senê zon di ma di ona sar yew çî ben. Yanî aqil ma nêgirotin, nêomeyn hêştim yanî. Çunkî heto înke yanî mekteb di zonê ma çinî bi. Normal heme ca resmî daireyon zonê ma çinî bi. Tena ma key di xwu di qesey kardin, qal kardinî. Yanî ma vat normal jiyanê ma di, yanî weşîyê ma di, normal mehla mîyon di, veyvon di, çî di, key meyiton di, zonê ma di oncin ez deyîr vatin. Feqet ez yew yanî rayîrşîyayîşê normal yew heyat, yanî yew roc di ma. Feqet tira pey ma kin albumon di muzîk, yanî kaset ver bî. Normal modern sanatçîyon kin zon ma deyîr kar. Ma zonan kin zon ma z esil yew gironeyî est, zon ma z rengê xo esto, zon ma z yanî modernîze beno, no yanî yeno, kuweno albumon mîyo, no vîdeo klîp, no fîlmon çî, ca xo gên, tikîna aver şon yanî. En hîdî hîdî bi, feqet gerek ma gironey xo oncîna ez bid yanî. Xebata şexsî, bixerbe xebata şexsî. Verê emin ma gerek yanî biwazî ki mektebon ma domanon xu, qijon xu, yanî zonê xu bidî wendiş ki in rayîr ma, in bero gerek xur biakî yanî. Belê. Raşta het hunerî ra z bar girûn ho ser mil şima ra ma vaj. Şima hunermend, şima ziwan xu di gerek hanî dêrûn vaj, kilamû vajê ki dêr wexta gedey goşdarî bikî ma vaj, însan goşdarî bikî daha weş. Vun la daha weş aşîne ben goş çewî d. Tesîr muzîk zaf esto. Yanî qijo ser zaf esto, eylo ser zaf esto. Deyro goşdarên, ay deyro, hanî ay zon nêzonê se ki wanên ki reyd vanî, ki dima vanî. Ay zî yanî tesîr muzîk ma vac, yanî yew rayîro rehet o yanî, yew rayîro akerde o. Tabî gerek ma gironê xu bid zonê xu ser o. La feqet zazakî, muzîkî zazakî diz problemê ma zaf. Ma xu mîyon diz problemê ma zafî. Gerek verê min, yanî ma organîzasyonon xu di, televîzyonon xu di, radyo xu di ca zaf bid muzîkî zazakî. Yanî ma xu bi xu vûn, îşte zazakî vîn beno, UNESCO deklere kardo, sewbîna ciwînayîş benî, vûn îşte ma ind şoreş kên çî kên, gerek zon zazakî vîn nêbo, ser gironê xu bidê, la pratîk de kêmasî esta. Pratîk de gerek festîvalon de, incak, yanî şehîrik kurmanc tede hîna zafî, şehîrik şar zazakî, bajarik şar tede zazakî qesey keno. Yanî muzîko zazakî, tîyatro zazakî, fîlm zazakî, yanî çi huner zazakî est gerek tikîne ca vêş bidar, tikîne yanî tolerans nî, heq eno. Nek sewbîna sekane yew numune, îşte sek yew reng, îşte 10 heb muzîsyen no fîlm, no tîyatro kirdasî şima ron se, yew tena zazakî numunelek di ron se, ina reyra xelas çin a. Belê, raşt a. Feqet gerek organîzasyon ma, medyayê ma, gazeteyê ma tikîne gironê xu bid, ina hassasîyet tikîne vêş ba. Belê. Ina sar problem ma estî, mesela muzîsyenêk, sanatkarêk zazakî ser xebetîn, zon zazakî d hunerê xu on orte, îfade, zaf nişin xu îfade bikî. Ay semed oncîna zî yanî muzîko zazakî ra ma boyn se, muzîkalîte tede zaf o. Yanî normê înternasyonal hîna xu destekên, muzîsyenêk zazakî muzîk virazên, tebera zaf rind temsîl kenî, xebate arcîyayey rind est tede. Hetey sound ra, hetey zon ra, hetey produksîyon ra. La ma xu mîyon de zaf, yanî hassasîyet ma zaf çin, yanî qîmetî binê kêm o. Qîmetî kêm, belê, raşt a. Ma qalê ziwan kerd, ma yo kilam goş ser. Tamam, ma kilama zazakî vacî. Belê. Tew Veyvikî ma vacî. Ena kilama hetê Dersim de yew kilama verên a. Belê, kerem. Çênê haydî de payîz o, gonîya gostê to birzo. Tew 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 veyvikê, tew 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 vîlikê. Çênê haydî de payîz o, gonîya gostê to birzo. Tew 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 veyvikê, tew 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 vîlikê. Usar usar sono ware, mayê xo kumetê virare. Tew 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 veyvikê, tew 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 vîlikê. Usar usar sono ware, mayê xo kumetê virare. Tew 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 veyvikê, tew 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 vîlikê. Sarê cilê xo kora ardî, sarê cilê xo kora ardî, ê min û to paca verdî tew. Sarê cilê xo kora ardî, sarê cilê xo kora ardî, ê min û to paca verdî tew, tew, tew. Tew veyvikê, tew vilikê, tew rindikê. Tew veyvikê, tew vilikê, tew rindekê. Ma bîme çifte zencî, wendo bîme lalo kerî. Ma bîme çifte zencî, wendo bîme lalo kerî. Tew, tew, tew. Tew veyvikê, tew vilikê, tew rindekê. Tew veyvikê, tew vilikê, tew rindekê. Spas mamoste, saet weş. Ma spas kên, ma umbaz Mustafa. Ma îraz baş ti xeyr amey umbaz Mustafa. Umbaz Mustafa Zazakî. Na, na, kurmanc. Ez şima ki qise kena. Ti fam kên? Tamam, pîronoj lê hema digihêjim pîronoj. Zazakî pîronoj bêhtir digihêjim. Zazakî pîronojî daha baş fam ken. Tamam, esa durum ma rind o. Xerab, na, na, heta na baş. Baş beno, ma ti ra baş ti xeyr amê, ti çimon ser amê, Mustafa Demir. Ti senîn, ti baş? Ez baş im, kêfxweş im li gol vê dê me. Ê belê. Wa Mustafa ez kêm nêbo, weş war o, êrmanî şikit ome, ma reyra ê roc ma bar keno. Weş war. Mustafa zî dêrû keno, wi zî dêrû ser xebitîyeno. Muzîsyenêko Amed ra o, muzîsyenêko arjaye o, muzîsyenêko yew qîmeto pîl o. Gerek ma muzîsyenêk, yanî deyîrbaz ma vac. Ma tim verê ekranon de, verê çimon de miletî de la feqet esil kar, esil kar yin id qedêno. Yin nimtê. Enstrûman cênên, yî armonî, hetê armonî ra, hetê sound vetiş ra, yanî rihê ma yî veceyno orte. Yî nêbse ma ez çin. Esil ma gerek qîmetê muzîsyenê kin enstrûmantalîston xwu rind bizonî. Mustafa ez ona ser yew mêrdim û qedr û qîmet û arcayo. Belê, raşta, Mustafa, rojêk ke mêman bernama Bayê Bakur zî. Belê, ez mêman bûm. Belê, çimû ser. Çimû ser. Belê, mamoste, tew tew veyvikê dêrê hetî Dersimî ra bî. Dêreka weş bî, weş war bi, saet weş ma vaj. Mamoste, bi ma vaj çi wextêna tu dest bi huner kerd? Demêko zaf derg o tu dest bi huner kerd. Wele, zaf derg o. Ser huner ser ti xebitî. Cok mi xo zanan, yanî mi waştî ke ez şî bibo hunermend, bibo sanatkar, yanî muzîsyen. Ay wext, yanî wextik ma wirdêkî bî, yanî qijî bî. Şima şar Çewlîg vun qij, ne? Qij. Ma vun wirdêk, gede, doma. Gede. Ez ma vaco heme kes fam biko. Tim xeyalin bi, yanî ez waştî deyro vac, bib sanatçı, yanî muzîsyen bibo. Profîlê sanatçıyon zinik televîzyon, yanî TRT çi bise, ay no radyo ma çi goşdaren, ay sabna dinyay ma çinim, yanî yew hikayeyê min radyo Erîvan çîna, hiç awasar çim çin, mi muzîk kirdasî, no muzîkê ma, yanî zondê ma, serrê newayon dest pê kard, newe newe hanî goşdarit, çî reyra, yanî şoreş reyra hîn ma şinasna, ma xwu şinasna, nasnameyê xwu newe newe hîdî hîdî vet orte. La xeyalê mi ver, yanî sey în muzîsyenon di televîzyon di vecayne, awa bi Sezen Aksu, Erol Evgin, ay popüler ay bi, yanî Ajda Pekkan çi. Xeyalê mi awa sar çî bi. Ma kî nasnameyê xwu nas kar, ma xwu şinasna, rind omeyê xwu hetê, yanî in şoreş xwu reyra ma omeyê têri. Hîn mi waştin ke ez zon di xwu diz vaco, serrê newayon ra pey. Ez Afyon xwu ra talebe bi, weyra to ombaz ma bi, enstrûman cenan, ma têrey ona xwu bi xwu ma muzîk iz cenan. Esil rocek mi ningê xwu newe eşt sahne, şewê çî bi, Atatürkçü Düşünce Derneği. Afyon ma talebe bi. Yew şew yin ronay bi, ayk demokrat, ay polin, son Afyon, yanî demokrat yin, em demokratik merdim, Atatürkçî ma vac. Yin ma dawet kar, ma şêrê mi dîrî deyîr vat, newe ona mi ning eşt sahne, mi enstrûmano reyra zî mi deyîr kar. Ti zona, pol di ma di enstrûman, yanî kulturê enstrûmano zaf çin vun, gune û çi veymon tena dawul zurna bî, yanî ma hiç enstrûmano reyra zî mi nêzonane ez vaco. Afyon di ez şî, ombaz mi saz cenan keyet, ma epey sere çim yemno tê kardî. Tira pey hîn ez bonder bîm enstrûman ra vatîn. Sonra yewna melim bo, yew zombaz şar Xarpêt ra bi, ez gîtar cenan omên, ma xo bi xo hîn deyîr va, ona grup ma ard têser. Şewê Eğitim Sen bî, 8 Adar di ma vecay oncina Afyon. Tira pey mi ke Afyon mekteb qedna, ez şî Îstanbul. Esil fikrê mi ez şî Îstanbul bib muzîsyen. Yanî xeyal mi ay bî, ez xeyalon xwu dim şîyo. Tira pey Bircan Değirmenci ya zû Diyarbekir de ombazey ma ya, wa weş û war ba, zû ter dêr zaf silom ken. Esil ya wesîle bî, yanî mi bar ez girot, ez mi girot, ez bar ber mehkeme de kar zere. Vengê Sodirî reyra ma yemno şinasna ombazo reyra. Va deyîr viraz, ez hîç nîşermaya, mi va normalde ez zaf şermikin yew mîrdim, ti zana. Mi zî va yê tira pey Vengê Sodirî reyra mi dest pê kar, muzîk profesyonel, yanî ma çî kar. Ay wext sobna îmkan bî, yanî ay grubon bîno reyra ez bixebêt, sobna cay çî vaco. Feqet mi waşt ke ez zazakî vac, yanî Vengê Sodirî zî yew gruba hema yew serra bi, newe bi, teza bi, amator bî. Hema newe newe xondîn pêser, zafîne ombaz muzîsyen nî, feqet zon ma zonan. Şarê Dersim, Sivas, Varto ra omên pêser. Ez in pol di ma ra pol cêr ez şî oncin ez rengê Vengê Sodirî hîna vêş bi. Yanî ma vac rengê zazakî netewî. Ma heme rengê zazakî hîn mi reyres ma tamum kar ar pêser. Şiyar ma çî bi, yanî ma waştînî ki muzîkê zazakî heme ca ra, heme fekon ra, heme rengon zazakî bîyer têhet, ona ser yew xebat çî kî. Bad xwu ra ma Metin Kemal Kahraman yin reyra yin produktorey kard, albumê Wayîr ma vet orte, yew albumêk arcaye bi, yanî inkê tim yen goşdariş, şar pêr goşdareno. Ma helek ma hema ay wext qicî ma, yanî cahilî bi, hema çî hetey muzîk ra tecrubeyê ma zaf çinî bi, yanî ma zaf çî nêcerabna. Ma waşanî ki ma yew album virazî, wa fekê heme zon, heme zon rengê zazakî bêr têhet. Sobna tim wa şar bigoşdar, yanî klasîk yew çî bo. Wulay ma a wext a xeyalê ma ay bi, ay zî ma kar, album hema rez rayîr xwu gên, hema rez şar goşdaren. Şikir ki ma awa sar yew çî kar. Ay zî ma rê bi yanî MKM, Vengê Sodirî, yanî zon di zazakî ser, mi rê bi sey yew mekteb. Tira ver mi zon Pîron tena zonayn. Yanî fekê Pîron tena zonayn ke ez hakimê heme cayî. Yanî Dersim, Erzingan, Sivas, Xarpêt, Varto, Çewlîg, ez zona heme cayî zono. Înî zî yew avantaj, yanî muzîk zazakî, gerek ay ki vûn ma muzîk zazakî virazên, gerek fekê heme cayî bizon. Yanî xwu zaf lokal nêvard yanî. Îhtîyacê muzîk zazakî de ona asar yew çî de esta yanî. Ay zî rind o yanî muzîkê dewdê xwu, muzîkê ca ki ti bî mintiqayê to, ay cayan gerek kê vac. Feqet ay cayan, ay cayê bînik, ay bajar, şehîr bînik est ki gun aynon ez çî bizon. Yanî ay zî gereka fam bikî. Ma yemnûne gerek xwu nizdî bikî ki zazakî aver şêrî. In zî yew problemê zazakî yo esil. Yanî ona ware ra ay problem ma ez îna rehet ma aver şonî. Tira pey Vengê Sodir reyra ma zaf projeyî kardî, album ra pey ma elektronîk muzîk viraşt, ma festîvalon cayê xwu girot, festîvalêk înternasyonal oncîna ez. Yanî amator yew grup ra ma zaf aver şî. Çunkî ruhê ma amator feqet şiyarê ma zaf çîyêk pîl ib, yanî ma armancê xwu, yanî ma zonan ma sere şûn, koma ta şûn, çi kar kenî. Ay tim fikrê ma bî, ma xwu mîyon organîze kardin, xwu mîyon plano xwu ronaynî. Ma Erdem Helvacıoğlu reyra Elektronik Zaza Project viraşt, Koma Serhildan reyra Semah, yew proje Semaho ma viraşt. Sewbîna Ayfer grup de ma de bîya, Rojda reyra mesela deyîr dengbêjî, deyîr cenîyo viraştî, vatinî. Ona sar yanî tim Vengê Sodirî tim rihê xwu teze tepişt, tim ona devrî daîm kard. Çi kardik newe proje viraze. Îmkan ma zaf çin ma album virazî. Oncîn ez problem ma bî, Ama mamoste Vengê Sodirî de zaf deyîr zî est, zaf kilam estî. Zaf. Belê, niha ma het de zî estî. Ma wexta ku bernameyê radyon ma virazên, ma ege dûn piri. Bernameyê zazakî de zî ma wazên hay zaf kilam zazakî ser şima xebitî. Ay deyîr klasîk verîn, mesela deyîr Pîron ma newe Vengê Sodirî de vet orte. Deyîr Vartoy, hema ay wext zaf nêvacayîn. Yanî zaf nê şarê Dersim muzîkê xwu vetib orte. Yanî muzîsyenê Dersim hîna zaf î, hîna aver şîn. Feqet ni polê cêr, polê bîn hema muzîkên zaf nêşib orte. Ma Vengê Sodirî reyra kar, ay proje xwu ra wesar yew proje bi. Yanî heme rengê zazakî ma vet orte. Ini çî de muhîm o. Gerek hîna zaf bi, feqet hema wesar yew proje zaf kes nêkeno. Oncîn ez ma albumon xwu ca don, yanî album ki solo ma viraştî, deyron heme ca, feqet ez deyron xwu newe wazen binusu. Bêxerbe ay, yanî oncîn ez deyron ki mesela emsar mi dest pê kerd, ez deyron nor dorê Pîron, yanî zazakî ma polê cêr ma vac, ê Çewlîg, Xarpêt, Pîran, Soyrek iz ez bide rast, in deyro iz ez wazeno ki pêr yew proje biyar ca. Mi dest pê kerd, ez ke repertuar hazir ken. Onî yew album akustîk, yanî hîna mînîmal yew enstrumano ma xwu dest tedênî. Ona sar yew proje est inkey mi dest. Tira pey xwu ra Vengê Sodir ra pey ez şîyo Almanya serre 2005 de. Mi dest pê kar, mi va ez yanî hîn solîst yew solo karîyerê xwu çî, tikê, hanî înşa biko, virazo. Hilak ma Vengê Sodirî biz xwu ra mi waştinî ki yanî awa sar yew projeyê mi bi, solo projeyê mi bi. Hatta Erdem Helvacıoğlu reyra ma omên têhet, ma çî kardin, hanî plan kardin, munaqaşa ronan, çi awa yew proje ma ron, ma senê virazî, çi bikî. Awa sar yew çî ma bi, yanî ma mişewre kardinî. Tira pey ez ki şo Almanya xwu ra, mi waştin ki ez tikî yanî îmkanon xwu biyar orte, wa îmkanon mi cayê xwu veynî. Tira pey ez dest pê ken. Mi weyra îmkanê xwu hîna ard pêser, ma demo xwu çî kar. Album mi hîna, yanî çi yo, yew tikêna soundo modern o, di albumî tê reyd vêt xwu ra, double album o. Pîya, pîya ez xwu ra pîya, yanî ti zona têhet. Pîya, di album pîyayî, ponc zon pîyayî. Pê xerbê zazakî, soranî, kirdasî, farsî, tirkî zî tede estî. Sera 2011 de pîya ra ver mi yew EP vet, yanî maxi album, mînî album tira vonî. Çer deyîr tede bî, nomey xwu Nîyo bi. Ay ma xwu bi xwu weyra TPA Muzîk ra tena 1000 ten ma heb çap kardî. Konseron xwu di ma ard rotiş. Awa sar yew album verê pîya ay vecîya. Tira pey mi pîya vecî, somna compilation ond mi ca girot, îşte fîrmayon Almanon ra vecîyay, deyîr mi tede ca xwu girot. Oncîna, yanî her serr di serr mîyon mi deyîr newey zî vêt orte. Gerek zazakî, gerek kirdasî zî. Bîxer bey deyîron album mi performans xwu hîna zindî, performans gonî ayno rey ra verê album mi ayno rey ra nomeyê xwu ard, hanî tikî vet. Almanya de yanî çî de Ewropa de hetê konseron ra hem durum ma rind o hem iz xirab o. Belê. Yanî şima pêr zon, îşte kultur kurdo, miletê ma, yanî muzîkê ma hema, yanî verê mi statü ma çin dinya ser. Polîtîk yo problemî zî estî. Statü tok çin bi, ti çand rind, çand holî bise, muzîk to yanî çand înternasyonel bise, oncin ez yanî ti zaf pere nêkên. Oncin ez kî aver şonî, feqet ma 100 qat, 1000 qat hîna zaf xebetîn, zaf kedê dûn ser ki ma çî vec orte, ma aver şîrî. Yanî gore bi ay sanatkarûn miletûn bînon a. Belê, belê, raşt a. Karê ma hîna zor yanî. Belê, mamoste, wexto ke tu va Afyon de ez vejîya sehne. Wexto ke tu Afyon de vejîya sehne, tu kilam deyr bi çi zon tu kerd? Mi tirkî va, mi tirkî va, mi yew deyrê Lîvanelî va, yew deyra gelerî, yanî tirkî mi vatî. Belê. Afyon kum kirdasî zon, kum goşdarin. Ma wexta mi newe newe dest pê kerd, mi deyr vatîn, zon di ma di kirdasî mi goşdaridin, mi hîç kirdasî nêzonayn. Înkî ez fehm keno, zono ke hanî tikî roj de, roj mîyon tikî xwu dest de dên, ay zî ez zon qesey biko. Feqet sey zazakî nîyo. Belê. Tira pey, yanî serra newayon ra pey mi dest pê kerd, yanî Vengî Sodir reyra mi dest pê kerd, ma xwu bi kirdasî zazakî vatînî. Feqet Vengî Sodir reyra mi dest pê kerd, ez zon di ma daha gironî tu da zon zazakî ser, dimilî ser. Belê, ma yona dêr goşdarîk mamoste. Niha, belê ma qal kên, ma xeber iz dûn, lê goşdarox ma ez bar kena da zaf dêro biwaz. Vaj mamoste Mehmet Akbaş niha ho stûdyo Özgür Gün TV zaf xewer dûn, lê wa zaf dêro vaj. Enqede yo pirsgirêk ma zî est, ma ra zaf dêro wazî. Ay ra ma wazên zaf dêro goşdarî bik. Rêzê çi est, Mustafa? Berdo est. Tamam, ma album di mi ra yew deyîrê Berde vacina, deyîr Başûr Kurdistan di yew deyîra serra 70on ra ya. Versiyonê Şemal Saîb ma girot viraşt, yew balad versiyonî viraşt album. Dina deyîr zaf, yanî aver şî, şar zaf tira hes ken. Min û Hanî ma duet kerd. Hanî yew veng rojhilatek pîl a, yanî yew veng hunermendek pîl a. Ya zî ma nêşikit, ma reyra veng xwu bar kard, ma Berde vac. Kerem ke mamoste. Wem ezanî ciwanî, dil pakî hîç nezanî. Paçî xetey min çi ye, bexwe gunehim nîye. Wem ezanî ciwanî, dil pakî hîç nezanî. Paçî xetey min çi ye, bexwe gunehim nîye. Berde, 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 berde. Debro bero kim berde. Hey berde, berde, berde. Debro bero kim berde. Secar mutamnawit, êtir beso peynawit. Secar mutamnawit, êtir beso peynawit. Berde, berde, berde. Debro bero kim berde. Jiyanet li tal kirdim, lake sukarit kirdim. Were seyr ke derdim, kafir mero emirdim. Jiyanet li tal kirdim, lake sukarit kirdim. Were seyr ke derdim, kafir mero emirdim. Berde, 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 berde. Debro bero kim berde. Hey berde, berde, berde. Debro bero kim berde. Secar tam nawit, itir beso pey nawit. Secar tam nawit, itir beso pey nawit. Berde, berde, berde. Debro bero kim berde. Secar tam nawit, itir beso pey nawit. Secar tam nawit, itir beso pey nawit. Berde, berde, berde. Debro bero kim berde. Debro bero kim berde. Debro bero kim berde. Spas mamoste, saet weş, berxudar bi. Mustafa, ti zî weş war bi. Ma tu rê spas kên, her çiqas te zazakî fam nêkir zî, nêzon zî. Belê, spas mamoste. Cey rê berde. Soranî. Tu va Hanî zî, tu Hanî, hunermend Hanî, şima pîya na dêr. Album de pîya di ma vat. Versiyon Şemal Saib, sobna Rojhilat iz yo versiyon çi esto, Hesen Zîrek esto. Hesen Zîrek. Ay versiyon iz mi album xu nîyot Sakîna reyde duet kard, ay yo dans versiyonu yanî. Tewirna yanî, tekst yin iz bedelêno. Yanî, qal û qayde yew, tekst bedelên, qayde bineyna hanî deyrê dans, rîtmê dans wîna. Belê. Belê mamoste, tu va, albumêkî tekstêkî nîyo. Tu vet çar deyr. Çar deyr tede este. Ena deyrê berde bî tede, deyrê mik nîyo bîyo, Almanya d Lola World Music yew fîrma esta. Aye yew compilation vêca, nîyo tede cayê xwu girot. Tira pey ma yew remixî yê viraşti. Somna yew deyrê mi numeya Tenha Zazakî. Tena elektronîk yew proje bi ay. Elektronîk pop, folk, alternatîf yew sound bi. Deyra ki çî Tenha zî Zazakî d feqet hîna, yanî mîksî vokal tena reyra ma ci kard, ma enstrûman xwu reyra xwu dest a nêda deyîr. Tena vokal ma ci kard, veng vokal tikîne sobna ma elektronîk sound reyra tikî bedelnay, yanî ona yew sound û ey cerabnayîş ma vet orte ma vac. Yanî xebercî çî bi, yanî xeberdarê pîya bi ay deyîr. Yanî pîya ra yew xeber day ma sek ma vac, yew xebere vernî bi. Ha, belê. Belê, baş o mamoste. Vengê Sodirî niha esto nî çinîk o, vila bî? 2004 ra pey, 5 ra pey vila bî. Ez şîyo Ewropa, Almanya, ombazon bînon, yanî xwu mîyo nişa dewam bik. Çunkî muzîk zazakî gerek çî bibo. Yanî binêne ver mi va ya, tu problemê ma estî. Yanî to ki muzîk zazakî viraşt, tu çer dêson ir viraşt se nêbeno. Yanî ma mîyon d mesela, ota d incayon d festîval zaf bî, ona nê xwu mîyon d programê Newroz estî, çi est, feqet Vengê Sodirî zaf cayê xwu nêgirot. Ata awa sar çîyon d hesasîyet ma biney keyme bi. Yanî gerek in muzîsyenî zazakî virazen kî hîna ca bidar kî xebatê xwu bişîn aver bidî yanî. Mamoste, mesela Vengê Sodirî, ê ku tê xebat kerdîn, zazê zaf çinîk bî. Nîna? Ney, zafîne ma zazay bî, Nurcan Değirmenci bî, ya xwu ra yew pol yay hetê Hînî ra o, feqet ne kirdasî rind zonay, ne zazakî zonayne. Belê. Ayfer xwu ra asîmîle bî. Asîmîle bî. Ayfer zî kirdas. Kirdasê Qoçgirî bî. Feqet zazakî ser gurayî zî epey aver şî, yanî zon zazakî ser zaf kedeyîn, xizmetîn est yanî, yanî ombazon. Ay bîn pêr ama zazakî nîşkena qal bik. Nê, Ayfer. Tikê fam kardinî. Ma, yanî deyro reyra yin zî tikê, ma senî kirdasî tikê bonder bî, yin zî tikê zazakî musay. Belê, raşt e, bernameyê ma, program ma, ma vaj radyona de bi, konser Ayfer tîya bi. Ma şî, ma va ma bik meymanê programê xwu. Ma va hanî program zazakî yo, dimilî yo. Ma wazen, hanî ti, xebatê tu ser dêr dimilî yê. Ma tu bik meyman, va ez dimilî nêzûna. Ino zî yew çîyo ki yanî, mesela kirdasî, yanî kurmancî hîna yew zono populer o. Ti zana? Yanî Ayfer ota zaf, yanî çîyo ki, karo ki arcaye kerd. Yanî, yanî kirdasî ki zaf vac, hîna ber, kêr, ber hîna zaf abên, rayîrî ki hîna akardey. Feqet zazakî hanî, çî, yanî cayê ki hîna teng o. Ay semed ya zî yanî epey, yanî jîyandê xwu ra, kedê xwu ra feraxat kerd yanî. Yanî ez gerek ki vac, yanî ombazêk, mesela Vengê Sodirî yê şan kirdasî vac, şêra grubun bînon hîna rehet xwu îfade bik, feqet yin dest pê kar ma reyra ona xebat, ez yanî gerek ki qîmet yin bison. Belê. Nurcan iz Hêni ra ya? Eslîyen yanî ma ya mîyon Diyarbekir ra, pîya Hêni ra. Hêni ra, ama zon xwu nêzon. Nêzon. Asîmîlasyon tesîr xwu ser yin iz kerd. Yanî mîyon de Diyarbekir ti zona zafîne tirkî qal kenî, no kirdasî qal kenî. Hetey polê ma de ya kirdasî zon, yê, yanî kirdasî fehm kenî, çî kenî, feqet qalkerdişin zaf rind nîyo. Belê. Belê, baş o mamoste. Mamoste, wexto ke tu dest bi huner kerd, ma vaj dest bi dêrû kerd, hetî malbatî ra çiqed ame vînayîş? Wulay, tim paşt day mi. Yanî, malbat ma, yanî aîley ma, hetey yin zonan yanî ez muzîk ra zaf hes keno, şew roj mi radyo goşdarî tînî, şew roj mi deyîr vatînî. Ena, yanî ena sevdayê mi, ena çî mi, hewes mi yin pêr zonayni. Yin tim paşt day mi Çîdem. Heta min warê xwu ma, tim, helek wesar bîn ma, taşta warê xwu girotîn, çî girotîn, şîn rez, weyra key ma bi, gew ma bî, ma dekar mi yo hêga ma, heme çî ma boston ma tîyet. Ma tim radyo goşdarî tînî. Helek way mina pîl, ona yo mesela ma zî esta, yanî ez tim vun zazakî ser, çunkî yak deyîr mi newe goşdarî tî. Va hero birayim ti se Türkçe sözlü hafif müzik vunî. Yanî çunkî muzîk mi bineyna hanî ma vacî modern bi, tikîna in zamon ser şon. Hanî, ez deyîron gelerî zî vac se, yanî, nasnameyê xwu di von. Hanî ez wazen ez ke deyîra verîn vac se, yanî ez kostümê xwu deyîr bidar, cilon xwu pira do, karakter xwu bidi ser. Mi ki ya, ilk şîroveya ay bi, yanî va birayim ti se Türkçe hafif müzik vonî. Yanî va ti raşt vûna wulay, ey mi zî awa sa, ey mi zî zazakî hafif müzik. Yanî, dedi ben radyoda awa sar program bî ya, TRT falan. Ay semed yanî tim ez goşdarî tinî, kura konserin bi, ma ameyn ge ge Vengê Sodir reyra Amed, pîron reyra, hanî, mînîbuso reyra pîr omeyn ma goşdarî tin, qedr û qîmet dayn muzîk di ma. Aîleyê mi awa sar tim yanî mi hetib tim paşt dayn mi. Ez ina ta yanî zaf şansim bi yanî. Her kes ti zon şivon şur yew guro sigortalî ve xur bixebeyt. Yanî huner çi, muzîk çi yo? Ti gewendeyê keyn. Ti di vun. Yanî muzîsyen ti di çim de miletê ma ti gewende û aşik û nêz çi vun. Feqet nêzonok, ver qîmet yanî zon di ma çin mi coka ona sar duşmişayn. Hin hîdî hîdî yanî ma vac, hin newayon ra pey miletê ma zî zonek zon di ma heme çî îcra beno, muzîk, tîyatro, sînema. Esena zaf keyfweş iz bên pey, wazenî zî bigoşdar veynî zî yanî. Mîyanê pîron de çiqede yen vînayîş? Mîyon pîron de wulay, pîronîç yanî wayîrê zon de xwu vecênî, yanî ma goşdarênî, ma taqîb kenî, qedr û qîmet dûn ma. Çî bên feqet mesela di serra ver festîval bi pîron de, tekey ez, yanî pîron ra yew ez, yew zî dayzem ez, Kerem Sevinç ma profesyonel, deyîron pîron vûn, zafîne zazakî vûn. Ombazo ca nêda ma. Eno zî wa yew rexney ma bo, ma vac. Yanî, pîrona ma vac se heb muzîsyen çîna ki siranê rêz nêra ma, ti zona. Ona ser çîyon diz gerekin, ombaz ma inca Amed id organîze kenî. Gerek a sar tikî hassasîyetê xwu hîna vêş bikî. Yanî hunermendon, muzîsyeno, eger hin ma pîron diz ma ca xwu nêgir, ma kura ca xwu kên, ma kura deyro vecin, ma kura vecin, ma kom rê muzîk virazî. Ona sar problem ma zî est yanî. Gerek, yanî polîtîka no, in sewbna organîzasyon, hunermend tikîna hassas biba, wa tikîna, tikîna gereka hêşê xwu ma ser. Alîkarî şima bik. Tabî, alîkarî ma, alîkarî xwu keyn ma. In kar ma û ê ma pîrin o, in, yanî xebatê ma pîrin a, ma pîr, hanî her, Şima yo ca di ma, yanî têreyt şon, ma têdim şon, têrêz bên, ti zona. Belê. Ay semed gerek paşt iz bid ma, yanî ma xwu vîr nêk yanî. Belê. Şima sebet miletê xwu niha he en rar ra şin xebatêk virazên. Gereka yî zî alîkarî bid şima. Yanî. Rar şima akeye biko, şima en rar xwu ra berdewam bik. Nê kar xwu virazî. Yanî binê hetê organîzasyon çi kêmasî zaf a hetê zazakî ser. No, inik hunermendî ki ma vacî muzîko komersîyel, muzîko ki hanî populer muzîk nêvirazên, huner ser xebetîn. Hanî huner tikêne yanî aver bûn, zaf muzîk slogan est ma mîyon, ti zûn muzîk veyvî, muzîk govend û muzîk slogan tok çî kar populer yew çîyo, saxaya yew populer yew ca wo. Yanî cayê ma bineyna alternatîf, bineyna ma yanî semed êr tena nêxebetîn, ma axir di xwu ser ma gerek bixebetî. Yanî tikê huner ma bi dinya şinasnayîş, ma bi şar bîn şinasnayîş. Ay semed ma wazenî ki yanî in normik înternasyonel, ma in normond albumo virazên, muzîk virazên, ma z emir xwu ra dûn, ma z, yanî kedey ma esta beylî yo. Mesela Ewropa d, Almanya d heme ca d album pîya rêzê muzîkî cîhan d cayê xwu girot. BBC ra bigîr, VDR ra, yanî 10 deyrona zafîr deyr mi radyon Ewropa cenên, cenay, yanî tewr album ki tewr rind ey serra 2002 cayê xwu girot, oncîna zî lîsteyon Tirkîye d, yanî produksîyonik tewr baş, aynon cayê xwu girot, album kurdo, kurdî yo yanî in semed. Feqet eger ma xwu mîyon ino nêveyn se, ina ked nêveyn se, ma qîmet nêdona ser yew ked, badê yanî çîz ben yanî. Hunermend çî ben yanî, muzîsyen von acaba ez vêş o. Ti zana? Hanî eger yew hunermend awa ser yew hîssîyat bêr yîr, ay yanî mergê çî yo zî yanî, ey senat, ey huner zî. Yanî ma tim vûn ma ked kên, ma tim vûn ma şoreş kên, feqet çî in biney mîr sek yanî têser nêşin, ona ser yew polîtîka çî, yanî heme çî, hanî a roc çi este, a roc semed nê yanî. Gerek ki tikê roc ma vera yên, ma ayno iz bidişmişî, axir xwu iz bidişmişî. Û heme kes ca xwu bigir, heme kes wa xwu îfade biko. Yanî heq her kesî yo. Feqet ma tikî populer kultur ser şon. Yanî organîzasyon ma zaf ona wa ser çî şon. Ê vûn milet govend wazeno, çi wazeno? Wela muzîko kurdo tam govend nîyo. Gerek ma eniz bişon. Yanî milet yanî muzîk kurdo hem govend, hem derd, ma vaj hem şahî, heme çî mîyon de esto. Yanî her çî esto. Gerek ma ca bid hunermendî ki huner ma aver şêr tikî yanî. Mesela incayon di yanî coğrafya de ma di, hetan inkey imsar ina yew di serra biney hanî polîtîk, rewşê polîtîka rind nîya. Festîval mestîval kêm bî. Feqet nizdî 100 heb festîval min hanî 60, 70 heme ca di yanî ota ra bigîr, Varto ra bigîr, Batman, ma vac Cizre di heme ca di festîvalî, feqet sey ma muzîsyeno cayê xwu nêgirot. Ene yew rexney ma biwa. Gerek ma xwu bi xwu rexne bikî se ma kêmasîyê xwu veyn, ma aver şîrî. Yanî ona sar kêmasî zaf, ay mesele zaf ma bêzar kar. Yanî zerrê ma zaf şiktaya. Ina ta hetey, özellik zafîne yanî çünkü organîzasyon Amed bên ya. Çimê ma ewta de yanî zerrê ma ewta de ma, yanî nefesê ma ewta de abeno. Ma gerek hine miletê xwu reyra yanî bêr têhet, ma vec qarşî miletê xwu, ma reaksîyonê miletê xwu bigîr, muzîkê xwu hîna aver bêr. Raşt a. To yanî çer dêson ti hepis bî se, ti komir muzîk virazên, ti duşmişîn, ti von acaba ez vêş o, yanî mi vêş veynên. Yanî ma lazim nî miletê ma r, in şoreş ir ma lazim nî, yanî gerek ay semed ca nêdon ma falan. Yanî tikêne hassasîyet lazim a. Belê, huner heme çî d lazim. Belê, bê huner nîben. Yanî huner hîna heme ca reseno. Yanî hîna lez cayê xwu gêno, lez vengê xwu don dinya ser. Ay semed, yanî mesela album mi şi cayê xwu girot, radyon cêna, iniz muzîk di mar, zon di mar, kultur mar, yew statû, ona nê? Ma tim vun ma statû wazen çi, iniz yanî huner reyra ma statû çi ken, iniz yew goma polîtîka esil. Ino zî ma gerek xwu vîr nêkî. Belê, raşt a. Hêt ziwanî ya yo averşîyayîşêko. Ya. Belê. Ma yona deyîr goş ser mamoste. Kuma deyîr? Mixabina vijîne, sotim derdê tevîne. Mixabina vijîne, sotim derdê tevîne. Ma ne bes e şîrîne, ma ne bes e şîrîne. Ma ne bes e şîrîne, ax, ma ne bes e şîrîne. Were şîrînî canê, ji dil derxe vê janê. Were şîrînî canê, ji dil derxe vê janê. Bila her kes bizane, bila her kes bizane. Bila her kes bizane, ax, bila her kes bizane. Ah, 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 ah. Ma bo çi ye ev evîn, jana wî ko nebêjîn. Ma bo çi ye ev evîn, jana wî ko nebêjîn. Ey dîlbera xemrevîn, ey dîlbera xemrevîn, ax, ey dîlbera xemrevîn, ey dîlbera xemrevîn, ax, ey dîlbera xemrevîn. Spas mamoste, saet weş. Weş û war be. Belê mamoste, niha na dêr tu kerd mixabin. Veng tu sê dêrûn hêt opera rast dêr vonî la? Yanî mi çî wend, ma vaj stîlê rojhilat nê, rojawan van muzîk de, yanî stîlê vengî. Eno xwura bel canto, no tira vanê, yanî teknîk opera. Ez muzîk de xwu zafîna, yanî ez pêr ay stîl nêvirazen. Yanî wext yeno ez elementon opera xwu dest de din. Wext yen elementon jazz, pop, rock, elementon polê ma ez pêrin, yanî têmîyon keno ke yew fuzyon vecên. Wextê muzîk, von fuzyon, yanî muzîk tewir tewir dîsîplînî muzîk estî. Tik inon têhet sobna reng vecênî. Yanî ona sar çî ez reng uxtun bide. Ma vac ez ma yew deyîra gelêrî va, ge-ge îcab keno ku ti teknîk reyra vajî, diyafram, vengî, yanî stîlê opera ez dêk mîyo. Feqet ez yew stranbêjî opera nîyo. Yanî ay teknîk ra mi mekteb wendo, stranbêjê, yanî deyîrbazey opera, sewirnaya tena ti ay eseron de opera ser, yanî xebetîn, ay klasîk ser çîgên. Feqet o cin ez arya, aryantîk, lîd, ayno ma çî mekteb di wendî, çî kard, yanî repertuar di mi di est. Feqet ez muzîk opera nêvirazen. Yanî element opera ez veng di mi di est ma vac. Raşt a, veng tu de est, wexta ke ti dêro kilamo van, o qede yo veng est. Min dêron tut, veng tut. Belê mamoste, niha ez bawer kena goşdar ma zaf dêro wazeno, zaf dêro wazeno. Ombaz ma zaf dêro wazên. Ma yo deyîr to reyra vacin, hanî? Ma pîya vacî. Pîya ben ma vaj. Ma deyîr Xeyr Ama. Xeyr Ama. Deyrêka Dimilî ya na zî. Deyrêka Dimilî, yanî band album di mi di esta, pîya de esta. Pîya de. Ma na deyîr vac. Belê. Ew deyîrê Resul Sarıgül a. Resul Sarıgül yo hepsî yo, Erzingan ra yo ombaz o. Ma vac Homay înşallah yê zî xelesneno, roc azad veynen. Belê, belê. Ez to dima zaf berbune, hatan Erzingan amune. Ez to dima zaf berbune, hatan Erzingan amune. Teselya mi to ra kewti, rindeka mi tu xeyr ama. Teselya mi to ra kewti, rindeka mi tu xeyr ama. Duza Erzingan veseno, nîyadon gule nêasena. Duza Erzingan veseno, nîyadon gule nêasena. Zeryam nişta pa vêsena, rindekam xebere to de. Zeryam nişta pa vêsena, rindekam xebere to de. Ezo şîyo vaşturîye, dawul zurna to cenîye. Ezo şîyo vaşturîye, dawul zurna to cenîye. Dina mi ser bîye tarîye, rindekam oxir bo to rê. Dina mi ser bîye tarîye, rindekam oxir bo to rê. Duzî Erzingan vêseno, nîyadan gulam nêasena. Duzî Erzingan vêseno, nîyadan gulam nêasena. Zeryam nişta pa vêsena, rindekam xebere to de. Zeryam nişta pa vêsena, rindekam xebere to de. Zeryam nişta pa vêsena, rindekam xebere to de. Spas mamoste, saet weş, berxudar bi. Dêrika zaf weşî, ez nişka sê tu vajî. Nê, to zaf weş vatin, zonê ma peyan, yanî zonê, yanî fek Çewlîg nîyo, o cines to, ti hakim a yanî, to weş vatin. Belê, spas kena, spas kena. Tu va Mi z bi gore veng to weş ra. Mi z waşta sê veng to vaj ama mixabin. Estağfurullah, estağfurullah. Belê mamoste, na dêr tu va, dêrê Resul Sarıgülenî la. Sarıgüle, Ozan Welî nomeyo bîn o. Iz yew hepsî yo, yanî ebedî yew çî est, cezayî esta. Cezayî esta. Ya ma bawer kenê ki rojê iz azad ben, yew çî ben. Belê, belê, înşallah ma vaj ê dêra ki weş nişta yanî. Hepson de heme, bêr hepso abo heme vejî azad bî. Belê. Belê mamoste, niha yona dêr ez vaj beno. Çimo ser. Ez dêreka kurmancî ez vaj. Dêreka hêt dengbêjî ser ma vaj. Ger ez beşk vaj se. Belê. Ay gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo, oy. Gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo, oy. Gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo, oy. Gidî lo, lo, lo bavê seyranê. Bavê seyrê îro çima tu deynakî, çima simbêlê xwe yê sor û sosin heninakî. Mal mîrato qey tu qemîşê zeranakî. Gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo, oy. Gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo, oy. Gidî lo, lo, lo bavê seyranê. Bavê seyrê çima naçê Diyarbekira şewtê mehkeme li venakî. Çima naçê Sêrtê gazî mele û miftînakî. Sîng û berê mi biçûkê mi nexweşê mi bîlmezê. Ser can û cesetê xwe tapû teşkînakî. Gidî lo, lo gidî lo, lo. Ay gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo, oy. Gidî lo, lo gidî lo, lo gidî lo, lo, oy. Gidî lo, lo gidî lo, lo, oy. Gidî lo, lo bavê seyranê. Wa saetê to weş bo, to zaf weş vona. Rihê Eyşe Şan wa şad bina, deyra mi ver tim Eyşe Şan ra goşdarî. Yew deyra zaf weş a yanî. Belê, spas. Ma sê Eyşe Şan nêeşkê bîyarzo. Ez tera zaf hes kena, ez veng Eyşe Şan ra zaf hes kena, dêrûn ya riz, kilamûn ya ra zaf hes kena. Her bername xwu ez yew di hên dêrû ez vûna seba goşdaroxon xwu, temaşegeron xwu, yîz mi ra wazî. Wellay vacê, yanî goşdaroxon û temaşekaro mehrûm mek veng di xwu ra, ti zaf weş vona, zaf weş vona. Ez spas kena mamoste, berxudar bi. Ma yona dêr goşdarî bik mamoste? Ma vacî, hey narîn. Ma zaf niha gironî xwu bid ser dêrû. Tamam. Belê, kerem. Ina deyîr, imsal mi yew proje newe viraşt parik şi, nomeyê Şarqî Project. Deyîr zafîne pol dima ra, yanî zonê kurdon ra. Sewna in miletik bînik ma tîmîyon di, ma hetî Armenî, Suryanî. Erê. Yanî in miletik van Rojhilata Navîn di. Ma pîrin ra sewna deyîr dikar Erebkî, oncîna deyîron çi beno, Tirkî zî tede bî. In proje de ina deyîr bî, ez ina deyîr wazena. Belê. Parçe de Cizra Botan a yew deyîr a. Kerem mamoste. ki hey narîn, hey narîn, hey narîn. Narîn ki hey narîn delalê. Narîn kaçîyayî, hey narîn, hey narîn, hey narîn. Narîn kaçîyayî delalê. Nav gul û gîyayê narîn, hey narîn, hey narîn. Nav gul û gîyayê delalê. Onya baba bilinde, hey narîn, hey narîn, hey narîn. Onya baba bilinde delalê. Megrî dinya puçe, hey narîn, hey narîn, hey narîn. Megrî dinya puçe delalê. Narîn bi xemlînin, hey narîn, hey narîn, hey narîn. Narîn bi xemlînin delalê. Em hatê te ho, hey narîn, hey narîn, hey narîn. Em hatê te ho delalê. Tu ke karê xwe ho, hey narîn, hey narîn. Tu bike karê xwe o delalê. Zava bi dilê xwe o ey narîn, hey narîn, hey narîn. Zava bi dilê xwe o delalê. Zava bi dilê xwe o hey narîn, hey narîn, hey narîn. Zava bi dilê xwe o delalê. Spas mamoste, saet weş, dêrê hey narîn. Belê, ma hêdî hêdî ver bi qedayîş bernameyî zî amê, bernameyê ma qedîya. Ma spas kên tu rê mamoste. Ti amê tevlî bernameyê ma bî, ma vatiş to peyîn biger, dima ma pê yo dêr bernameyê xwu biqedên. Tamam. Belê. Ez inca çik miletê ma esta, Ez pêrin silom û hurmet xu ruşnen, erşaweno. Înşallah ma rocon, in rocon tarîyon xelesên, ma rocon rindon zî veynenî, wesar reyra, çî reyra. Wa gerek ma umid xu pêt tepşî, ma moral xu rind tepşî. Ez bawer keno ke aştî yena, yanî xu ra dard ma yew reyra çin o. Ma wazenî ke sey merdimo, sey her kes azad bî, sey her kes xu zon di xu di, kultur di xu di yew jiyan ma bibo, yew weşîye ma biba. Ino zî heqê her kes o, yanî dinya ser esil yew çîyo ku yanî bêxafil nîyo, yanî çîyo ku yanî kemalsiz nîyo. In çîyo ku zaf muhîm o, semed însanetey, semed însono zaf çî do muhîm o. Ez her kes ir inik gedeyê xu, eyalê xu, keydê xu ra, yanî merdimê xu vîn kardî, rehmê Homa resay, wa serrê ma pêrin weş bo. Înşallah in roj zî ma vîyarnenî. Wa pêro weş û war bî, wa moralê xu rind tepşî. Yanî ma in rocon tarîyona bêhenek zaf, yanî ma xemgîn î. Feqet gerek ma umudê xu zî vîng nêkî. Belê. Bi rastî înha demo peyîn di miletê kurd ma vaj zaf qehr û zaf derd ûntî. Belê ma vaj roj weş azad vera miletê ma bî. Ma spas kên mamoste, ma ez xebatê tu di serkeftin wazên. Ey tira pey ma vaj serkeftin bî. Ez şima rê zaf spas ken, semedê na meymanîyê şima weş, meymantîyê şima weş ê. Kedkaron Gün TV rê ez zaf spas keno, pêro pîya weş û war bî. Belê, ma spas kên, ma bi yo dêr bernameyê xwu gên, ez na xatir xwu biwaz goşdaroxon û temaşekeron xwu r. Belê, goşdar ma yê ercîyayê û temaşeker ma yê ercîyayê. Ewro zî ma amê peynîyê bernameyê Bayê Bakur. Ewro ma bi zaravayê Dimilî ma bernameyê xwu viraşt. Ez bawer kena bi gorê zerrê şima bi rastî ma nêzûna na saet çi qede vîyert, umbaz Mehmet Akbaş meymanê bernameyê Bayê Bakur o û Mustafa Demir. Ma spas kên yînî rê zî, ma vûn rar şima zî akeye bo, xebat weş şima rê zî, serkeftin ma wazên şima rê zî. Belê, ma ewro zî amê peynîyê bernameyê xwu. Heta hêna bername, bernameyêko bî, meymanêko bîn, bimunî weşît, şad û bextewar bîn. Leyla, Leyla, Leyla. Leyla, Leyla, Leyla. Leyla, Leyla bihar e, gulê min lale zar e. Leyla, Leyla bihar e, gulê min lale zar e. Leyla, Leyla êvar e, ew ya te me dewer e. Leyla, Leyla êvar e, benda te me dewer e. Tu bedewî, tu nazikî, Leyla, Leyla. Qîza Kurda çiqas rindî, Leyla, Leyla. Tu bedewî, tu nazikî, Leyla, Leyla. Keça Kurda çiqas rindî, Leyla, Leyla, Leyla. Leyla, Leyla. Leyla, Leyla, Leyla. Leyla, Leyla bihar e, gulê min zale zar e. Leyla, Leyla bihar e, gulê min lale zar e. Leyla, Leyla êvar e, ew ya te me dewer e. Leyla, Leyla êvar e, benda te me dewer e. Tu kulîlka çiyayê Kurda, Leyla, Leyla. Tu dermanî dilê xorta, Leyla, Leyla. Tu kulîlka çiyayê Kurda, Leyla, Leyla. Tu dermanî dilê xorta, Leyla, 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 Leyla. Leyla, Leyla, Leyla. Leyla, Leyla bihar e, gulê min lale zar e. Leyla, Leyla bihar e, gulê min lale zar e. Leyla, Leyla êvar e, ev ya te me de were. Leyla, Leyla bihar e, benda te me de were. Leyla, Leyla êvar e, ev ya te me de were. Leyla, Leyla bihar e, benda te me de were.